Jinghpaw Wunpawng htunghking madum hpan langai rai nga ai Pa Wa lam hpe kadun mi tang madun tawn ai re. Pau ngu ai Wunpawng htunghking madum hpan hpe naw matsing ai kun? Htawng sheng htawng bau n nga ai ten kaw na, jai lang ai madum hpa langai rai nga ai. Moi Mali hkrang wa lawng buga kaw nga hkrat nna, ya Myitkyina mare kaba shata pru e nga ai salang Lawaw Yaw Htung gaw Pau ngu ai madum hpe ndai zawn tsun dan ai re. Ndai moi kaw na Pau hkrai kajai anhte, ya nang pang ga nang myu ga hkrai she, ya n chyoi rai nga ai. Bungga hkan ai gaw Pau ta sang sang galaw nna, ndai hpe wa rung hpe shapyaw ya, rung shapyaw ya ngang, ngai moi gaw ndai wa na ya kaji rai nna, sha re, ndai lwi mi poi rung rai sai nga jang, shapyaw ya nga jang gaw, dai lwi mi kaba rai galaw, ndai ngoi mak rai ngoi, ndai hpe wan ga ahkyeng re, wan rawng ai ndai hpe hkra din ai, lwi ningsin sin ai hkan dum jang, ndai de gumjawt dum jang, ndai hku hta dum ai. Dai loi rang gaw, ya nang hkan de gaw, dai hkawng ga, wan ga hpe wang lau jang, lau jang, kajang. Ning ja, di na, n ga de, n hkrat de. Ndai hku na, Pau mang ngoi, Pau nsen man nang. De. Wan ma ahkyen a prip, prip, prip a jang gaw, kaning di kun ngu na mau ai, ndai. Pau gaw masha hpawng shingra poi hpe shalum ya shapyaw ya lu ai madum rai nna, moi hpa n chye ai prat hta jai lang wa ai re lam chye lu ai. Moi gaw, dum i, hpan wa nau n nga ai majaw, ndan e ni dum nna, poi hpe rung hpe shalum ai. Shangwi shapyaw i, shalan shabran ai, i, ndai hpan htunghking, i, Pau re ndai gaw. Rai timung, ya nang kaw na anhte kashu kasha ramma ni gaw ndai hpe htunghking hku na man n chye, dum pan n chye ra gaw. Yan dai hkan ngai hpe dum, i, galaw ya ngu na nga, 500, i, hpan na mari la ai mung gaw nga, nga gaw. Ya nang gaw nsen, ya sumpi nu gaw chyawm shi gaw, na jak hte i law law she hta gaw, na shing i galau, nau gaw, Pau gaw nsen wa, sumpi ya nsen hte, na lata wa law law kalap ai rai nga sumpi gaw, ndai gaw, ngai she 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 na, ndai shinglet hku she chyai re majaw, amyu hpan i, ndai mahkawn alut lu de pa gaw, grai yak ai. Nbung hte kawut ai baw madum sumhpa rai nna, tinang lu ai mahkawn gara rai tim, dum mai nga ai. Ndai hpe salang Lawaw Yaw Htung gaw langai mi 500 hte dut nna, myit lawm ai ni hpe mung sharin ya nga ai re lam chye lu ai. Sumri ndai, ndau ndai kawa hpe galaw lai. Ndai hpe shi gaw, kaji ding ma ding ra ndai. Ndai makaw jang gaw bai, nsen htek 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 ngai. Ndai hpe wa ding hkra din ai, kaji shala ndai hku galaw. Re ndai kanrep ni gaw ndai hpe she na hting ai. Ndai gaw shakap ai ndai, ahpa ren daw bai shakap jang hte, Pau lahkum ngu ra nga na gaw. Pau lahkum. Ndaw nlawm jang anhte hka hka re gaw, ndai hpe she, ndai hpe htep di na, shangoi gaw ndai Pau lahkum ndau ai. Da ngai galaw da ting i, ya nang anhte law kru dat na ma shabrang ma ni ra nga nna ngai galaw dat sai. Da ngai hkawng ma gaw jaw di ai ndai, kadai ma myit ai nlawm ai zawn zawn dai hku ra gaw ndai. Dai ngang, ndai ni gaw, jawng chyoi ni gaw bai ra ai le. Moi ten yawng manu shadan jai lang ai rai tim, ya dai ni kadai n jai lang sai zawn, myit lawm ai masha mung taw wa ai majaw, Pau ngu ai madum hpan mat mat na hpe, salang Lawaw Yaw Htung myit tsang nga ai re. Ndai pa Jinghpaw TV shiga lamang ndai kaw hpung dim dat sai. Shiga hpe yu n-gun jaw la ni yawng hpe chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa ji nban ni yawng aten shagu hta ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.